Ntsej muag, koj tseem yog tus hnub i tham kuv hluas nkauj tiv puas yog? Tos kuv tus hluas nkauj tsis tham kam tham kuv vim yog muaj koj puas yog? Lub ntiaj teb no thiab dav no nqaij nqaij rau koj thiab kuv wb, ib hnub twg yog kuv tsis tuag koj tuag xwb. Koj tham kuv hluas nkauj. Ob tug phooj ywg, nej sib cav dab tsi na? Nws tham kuv hluas nkauj tiv na. Tham qhov twg? Pem lub zos pem toj pem na. Nws dag xwb, kuv yog tus xub mus tham tiam sis yog nws tuaj txeeb kuv tus hluas nkauj xwb. Hais no hais no, yog nej sab sab haus dej tso pom. Zoo khi los na. Chim lawm thiab. Ua no, kuv cia tsim rau neb, nej sib nqaus kab no yog tias leej twg yeej leej twg tau, ho yog tias leej twg swb na ces mus txhob tuaj os. Yog tias tuaj ces kam mab kam xyuas na. Ua li no puas ncaj ncees mas? Tsuj ncaj xwb xwb na, suav yim looj tau hais lawm ces yeej tsuas ok xwb na. Hais ces ib mam li mloog koj hais. Tsuag, ne, ne, tsis saib seb ob tug tsov tom no ntawd yuav yog na, sib txeeb hluas nkauj tag npaum no na. Tau maum ib tug tau maum ib tug tau tsim xwb yuav cas no mas. Yog koj swb ces koj tso kuv hluas nkauj rau kuv. Ib ob peb action. Koj pom lawv, ua tsis tau saib, yog lawv tus nyiaj peb tus nyiaj soj. Ua tsis no, ua tsis no, ua tsis no. Nim no sib txeeb hluas nkauj ua no yog. Hnub i nws tham kuv nkauj pem lub zos pem na. Nkawd hais kom kuv tuaj ua kam mab kam rau nkawd seb, yog tias tus no yeej ces tus no txhob mus tham hluas nkauj, yog tias tus no yeej ces tus no txhob mus tham hluas nkauj lawm. Yog hlob nplua nuj na. Cia niag ntawd peb thov tus nyiaj na, muaj kam mab kam nrog ncig thiab na. Niag ntawd los laib. Yog ntawd nej tuaj twg? Tuaj tus no, kuv tuaj tus daj no. No. Ua li, nej tuaj tus no, twg twg. Tsam no kuv los ua nej kam mab kam lawm, nej yuav tso ib leeg pes tsawg rau hauv mas. Tso kiag ib phav no, tso kiag 2 lab. Nws tso 2 lab lawm, nej yuav tso li cas ntxiv mas? Tso kiag 2 lab ntxiv. Neb puas tsuas lawm? Neb puas tsuas lawm mas? Tsis muaj nyiaj lawm. Nkawd xyuas seb, ib ob peb action, xyuas seb. Nyiaj wb li. Ua no na, kuv ua nej kam mab kam no ces koj txhob mus tham yog no tus hluas nkauj ntxiv lawm na. Txhob dawm tij laug, tij laug txawm hnub no koj yeej lawm los kuv tshuav ib looj txawm tshuav ib lub tswv yim rau neb, neb puas pom zoo mas? Pom zoo. Cas ntxiv thiab? Suav yim looj pom xeeb ntoj cuj sua teb tom tawg tuaj tias suav yim looj neb kam mab kam ncaj tsis ncaj ncees tsis ncees los hnub no yeej ncaj ncees lawm. Suav yim looj, neb puas kam los sib laub mas? Tshuav ib lub tswv yim no lauj. Koj ne tij laug koj ua li cas? Kuv twb yeej ib zaug na, tsis kom kuv ua no thiab. Tab sis mas suav yim looj muaj ntau ntau txoj kev xaiv os, tus hluas nkauj koj los nyiam nws los ntshaw na. Tos qhov kuv ho ua li no na, sev puas tas koj yeej lawm ces sev no sev keb seb nws yeej los koj tais no ho. Yog ua li ntawd los tau, seb yuav ua tsi ntxiv. Yuav ua tsi li tas me suav yim looj xav tso. Ua no, muaj ib tug pam nyob pem ces neb mus nqa tus pam pem tuaj no nkawd sib laub seb leej twg yeej zog. Mus los no. Yog suav yim looj. Tus no ntag los zoo kawg nkaus li. Neb na, ib leeg tuaj ib tog na. Tooj thiab hlau. Tsis muaj, koj tsum sib kuv xwb thiab tag. Txawm li cas los kuv ntse yooj kom kuv yeej. Tim no sim thiaj paub, kawg nyuj qhauj tsis qaij xwb. Lub no los hnub no peb tuaj nrog nkawd ua kam mab kam, nej yog cov tus nyiaj thiab ces tsam no ces koj mus pw hauv ua es tus dab tsi ne, tus ciam rau nkawd saib. Kuv tus noob noob. Yawg hlob nplua nuj, coj mus ua tus ciam xwb los yeej tau los mas. Suav yim looj muaj nyiaj nyob tsis tom caj mas muab rau koj los yeej tau los mas yawg hlob nplua nuj. Muaj txim. Ib ob peb xyuas. Dej yeej lauj. Yog tus tij laug los hnub no Suav Yim Looj neb kam mab kam es koj yeej ib hnav nws yeej ib hnav ces kuv hais rau neb na, tus hluas nkauj pem neb txhob mus tham lawm. Ua ntawd li los tau. Ua li ntawd, txij hnub no tod txawm tias kuv swb koj ib hnav koj swb kuv thib los tus hluas nkauj pem ces koj tseem mus ntsib zoo ntxiv na. Li ntawd. Kuv qhov nyiaj tus tub txib no. Zoo nkaus Suav Yim Looj npaj tsis tshua txhij a. Txhij muab cas tau yuav li ntawd. Es tau li cas yuav li ntawd. Suav Yim Looj nqa tau 200 tuaj xwb, Suav Yim Looj tau kev deb deb tuaj na. 200 au kuv tus nqi tub txib pheej yig xwb. Tseem khuv khuv xim na. Mus nrhiav koj ntxiv. Li ntawd ces muab nqi rau koj tus tub txib na. Neb tus hluas nkauj pem nyob qhov twg qhia mus tham na. Tab pov muaj ib theem zos nyob nram no nyob pem toj zog, xeem Hmoob, xeem Hmoob Muas na. Los, kuv tham neb txhob tham. Yog hlob Nplua Nuj los hais ib qho rau kuv thiab. Kuv tham tsis tau faib. Wb ho ua no ces wb leej tsis mus tham. Cia kuv tham. Neb sib txeeb lawm ces cia kuv tus Nplua Nuj kuv tham. Nej cov ho hlob Nplua Nuj mus tham seb zoo li cas thiab mas. Kuv xav tias kuv nrog koj, koj los txeeb kuv los ntshaw, ob leeg puav leej tsis tau tawg. Ua li ntawd los tau, tab sis txij hnub no tod koj los txhob mus na, wb cia ob tug hluas nkauj no cia hlob Nplua Nuj mus, wb ces tso tseg tib no. Zaum no yuav tau tham lauj. Tus txiv mus.